Tatou tapuai i le Atua. Le lalolagi uma e, ia outou alalaga atu i le Atua, ia outou pepese atu i Lona Suafa mamalu. Ia mamalu ia te outou Lona viiga, ia outou fai atu i le Atua, e matua matautia oe i au galuega. O lou malosi e faataga vivii atu ai ia te oe o e ua ita ia te oe. E ifo atu lava ia te oe le lalolagi uma. Latou te fai pesega ia te oe, latou te fai pesega i lou suafa. Se i o tatou tatalo. E matagofie ma silisili ese lava lau afio lo matou Atua e toatasi, o le na faia le lalolagi atoa ma le tagata, na e fausia i lou paia, a o faasifo atu lou aiga lotu ma lou atunuu i lenei taeao o lou Sapati. Matou te muai valaau atu lava i le migao e tatau ai, se i e afio mai Agaga Paia e, e te tautoalua i le tapuaiga a lau fanau faatuatua o lenei aso. Faamatala loto e lou mana Agaga Paia e, le tapuaiga faamaoni e faia mai i le loto faatuatua, ina ia paia ma mamalu lou suafa i le tapuaiga ua matou faia nei. Afio maia, se i e afio mai lava i loto o lau fanau, e ala la matou tatalo ia Iesu, le Alii lo matou Faaola. Amene. Se i o tatou vivii i le Atua i Lona viiga e lua. Lua le viiga o le Atua. Te O le faitauina o Afioga Paia a lo tatou Atua. O le tusi filifilia i lenei taeao mai le Feagaiga Fou, tusi a le Aposetolo o Paulo ia Efeso. Efeso lona mataupu muamua, ou te faitauina mai le fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 10. Tusi filifilia i lenei taeao mai le Feagaiga Fou, tusi a le Aposetolo o Paulo ia Efeso, lona mataupu muamua ou te faitauina mai le fuaiupu muamua faagata mai le 10. Faafofoga maia i nisi o Afioga Paia a lo tatou Atua. O Paulo o le Aposetolo a Iesu Keriso i le finagalo o le Atua, i le Au Paia o e faatuatua foi ia Keriso Iesu, ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso. Ia faafetaia le Atua o le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le ua faamanuia mai ia i tatou i mea uma lava e manuia ai i la le agaga, i mea o i le lagi, ona o Keriso. Faapei ona ia filifili mai ia i tatou ona o Ia, a o le i faavaeina le lalolagi, ina ia paia i tatou ma ia le matauleagaina i ona luma i le alofa, ua na tofia i tatou anamua ina ia avea ma tamafai maana ona o Iesu Keriso, e tusa ma le pule tunoa a Lona finagalo, ina ia viia ai Lona lava alofa tunoa ua silisili. O lea ua agalelei fua mai ai o Ia ia te i tatou, ona o le ua alofagia, o Ia foi ua tatou maua ai le togiola i Lona toto, o le faamagaloina o agasala, e tusa ma le oloa faulai o Lona alofa tunoa, ua Ia faafaupue tele mai ai ia i tatou i le poto uma atoa ma le faautauta, ina ua faailoa mai ia te i tatou le mea lilo sa i Lona finagalo, e tusa ma Lana lava pule tunoa, na Ia tuu ai i Lona lava finagalo, ina Ia na faaopoopoina ia Keriso i le sauniuniga i le faaatoaga o tausaga o mea uma lava o i le lagi atoa ma mea o i le lalolagi. Faamanuia mai le Atua i le tatou faafofoga ma faalogologo i ana Afioga Paia. Tumau atu i le Atua o Lona lava viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ua tatou talosaga, tatalo o le faafetai, tatalo o le faatoesega ma nisi o tatou manaoga, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese, o Oe lava o le Atua na e faia le lagi ma le lalolagi ma mea ua tumu ai. O le Palealii o au galuega, o le tagata na e faia ai i lou lava faatusa. Paga lava lea le Atua e le i tumau ai, ae lagona le agaga faafetai le Atua na e toe saunia lava le faaolataga e ala i lou Alo pele o Iesu Keriso. Ua matou lagona ai le faatauvaa i ou luma, ma matou vivii ma faamanu ma faafetai i le faamaoni o lou alofa. Ua maleifua mai lou nuu, lau Ekalesia, aemaise o lou atunuu i lenei taeao. Ua mavae atu le pogisa sa taooto ma matou malolo ai, sa taumate ai le ete pe tua ma ni a, sa e tu lava ma e ufitia ai lo matou ola i ou aao laveai ma ou aao faamalolo. Manuia ai malologa o lou nuu e i ai lenei taeao fou, ua mafai ai ona matou toe vivii ma faamanu ma faafetai i lou alofa ona o mea silisili e te saunia i le soifua ma le ola o lau fanau. Faafetai i le malosi ma le ola ua matou maua, ua faaopoopo aso o lo latou soifua ma lo matou ola, e maualuga lou viiga i aso uma. Faafetai i le Atua ua fano atu le vaiaso ma ona lavasiga, o ona tapenaga e masani ai o le tagata malama e fai, o uta ma le tai, i le ulufafo ma le ulufale, tapuaiga i tuaasinasina atoa o lo matou nuu aemaise o le Ekalesia. Faafetai i lou alofa, ua siliga lava se tala i lenei taeao e faapopoleina ai i matou, ua na o le leo lava e alagaina ou viiga aua ua onomea ma tatau ou viiga Tama. E ui lava i matagi taumuaina le matou folauga i totonu o lo matou nuu, si o matou tina le tamaitai matua ua foi atu lana faigamalaga i ou aao alofa lo matou Atua. Ae talitonu matou te le fesiligia lou faamaoni o ananafi ma le aso e oo lava i le gataaga. Faafetai i le Atua i lou leoleo mai, lou puipui mai i luga o ala i lea aso ma lea aso, o le tagata ma lana e fai o tofi ua e totofia ai lo latou soifua ma lo matou ola, e oo lava i nai alo ma a matou fanau i aoaoga. Ua matou vaavaai atu i le siui o le matou folauga i lenei tausaga, a matou tomanatu i fita ma faigata, tauasa mai ai nei masina e tele ua fano atu. Le Alii e, maofa o latou finagalo ma o matou loto, aua e te amia nisi ae te tuua lava le toatele matou te faia ai lou finagalo. Faafetai i le Atua i le tamaoaiga o le tino, le ola faaleagaga e malie o matou loto i lau faasoa mai, aemaise o lau faamalologa i o matou tino. E ui lava o lo o feagai nisi, feagai ma mai o le tino, le gata i lea o feagai ma faanoanoaga, ae talitonu le Alii e i lau faamalologa, aemaise o lau faamaise mai e maua e i matou le mafanafana o matou loto ma matou vivii atu i lau afio. Faafetai le Atua i lou manatu mai ma lou faaaogaina o matou tagata faatauvaa i lea aso ma lea aso. E ui lava ina matou o ese i nisi taimi, ae le mafai lava ona e tuulafoaia lo matou ola, e te aapa mai ma e faatonutonufolau mai e ala i lou lava Agaga Paia. O le matou fesoasoani sili lea. Faafetai le Alii e, o a lava taimi e tautevateva ai le soifua ma le ola, ona o mea e fetuleni, o mea e tutupu mai i le soifua ma le ola, a ua matou talitonu le Alii e te alofa mai ma e fesoasoani mai, te aumaia le lototele ina ia matou soifua ma ola, ina ia matou faamalolosi pea, tepa taulai ai pea o matou tagata ma vaavaai i lou matagofie i aso uma o lo matou ola. Faafetai le Atua i lou manatu mai, aemaise so o se ala e te faaaogaina ai lo latou soifua ma lo matou ola, e oo lava ina ia matou fanau iti le Alii e, o lo o maua lo latou ola ma le malosi o le poto ma le atamai e foaifua, o lo o manuia ai a latou aoaoga ma galuega. Faafetai alofa, faafetai agalelei le Alii e, aemaise o lou fesoasoani mai pea mo i matou. Faafetai au Afioga Paia, o le sulu i o matou vae, o le malamalama i o matou ala, o le taiala sili lea o le soifua ma lo matou ola faaleagaga o lo o matou ola ai. Faafetai le Alii e, ona o au faamanuiaga sasaa mai i lea taimi ma lea taimi, ua le mafai ona matou faamatalatalaina le alofa sasaa mai o lau afio ua laugatasia ai pea i matou. O a lava taimi e matou te valaau atu, matou te augani atu ma matou tagi atu le Alii e, i le moomia o lau fesoasoani mai, matou talitonu e te le tuulafoaia ae te tali faaaliali mai ma e faamalieina o matou loto i mea o le olaga nei. Silisili la matou faafetai o lou Alo pele o Iesu Keriso, le taulaga e tasi ae afe, na e saunia ma liu faalavaau Iesu Keriso i luga o le satauro, ina ia mamā le lalolagi mo matou tagata agasala. Matou faapea ifo lo matou faatauvaa le Alii e, ia tumau i lau afio lou lava viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Paga lava lea le Alii e, o fea lava matou te i ai, e leai se mea matou te lalafi ai, e leai se mea matou te sosola ese ai ai ou luma, o i matou lava o le fanau agasala. Le Alii e, po lava lenei aso o matou tualaga atu, tau faailo atu ni o matou vaivaiga, ni o matou le tonu, ua matou sese ai luma o lau silafaga paia, aemaise o lau faafofoga mai i lo matou gagana e faaaogaina i lea aso ma lea aso. Le Alii e, matou te o atu ai i ou luma ma matou faatoese atu, o i matou lava o le fanau agasala, e ui magalo lava i matou i le toto paia o Keriso lou Alo pele, e mamā ai a matou agasala. Le Alii e, ua matou tatalo i le vevesi o le lalolagi aemaise o nai atunuu vaavaaia ma le faanoanoa ua maumau soifua o nisi aemaise o nai alo ma fanau. Manatua ai pea Isaraelu ma Ukraine ma nisi o atunuu o lo o moomia lau fesoasoani. Itu e fa o lenei lalolagi, le atu Pasefika, Samoa na lua ma lenei atunuu. Le Alii e, ua matou tagi i lau afio, ia e agalelei ma oooo atu i ai lou alofa ma e laveai atu i ai lau faamalologa ia i latou o maua i mai o le tino, faamaise i aiga faanoanoa. Matou tatalo le Alii e, o Samoa na lua, o taitai o Malo, ia faia ma le amiotonu e taitai ai o matou Malo, ina ia e silasila pea i lo latou amiotonu e faavae papa o Samoa e faavae ia te oe Tama, e manuia ai le folauga o le Malo o Samoa le taitai, aemaise o lo matou atunuu e pele i o matou loto. Matou tatalo le Alii e, o ai o fia maua lau fesoasoani i lenei taeao ma aso uma, ua e silafia le Alii e, lau lava lea masani o le foaifua ia oo atu i ai lou alofa ma lou agalelei. Manatua pea kolisi faafaifeau le Alii e, Malua, Kanana Fou, o Moamoa ma Piula, ma nisi o kolisi ua le oo i ai lo matou iloa, o lo o aotauina ai lau fanau le Alii e, aua le talalelei a Iesu Keriso le Alii e, ia oo atu i ai lau faamanuiaga, ma ia latou lagona ai le loto tetele ma faatuatua, ma ia manino ai ia i latou lo latou aotauina, ina ia iu mea uma o atu e talai atu i nuu o lo o pogisa pea, ina ia malamalama i le talalelei a Iesu Keriso. Matou tatalo faiaoga i totonu o kolisi le Alii e, ia i ai lo latou loto tele ma le onosai ma le faapalepale, liligi atu le manuia o le poto faalautele ai lou finagalo, a o faiaoga ma aoaoina au Afioga Paia, ia faia mo lou viiga ae aua ai ia i latou. Matou manatua le Alii e o lenei atunuu ua matou nonofo ai, Palemia ma le Kapeneta, ia i ai le alofa o lau afio. Manatua foi alii mamalu o le Malo, alii ma tamaitai fomai, o ai lava o lo o galulue i galuega lelei, ia faia mo lou viiga ae aua ia i latou. Matou tatalo le Alii e, a o matou vaavaai atu i le siui o lenei foi tausaga, le Alii e, tulimatai pea i o matou lagona faakerisiano le aso ua uma ona silafia, le aso e faamanatuina e afio mai ai le Mesia o le pepe o le Kerisimasi. Le Alii e, momoli atu lo latou soifua ma lo matou ola ina ia matou faataunuuina le matou folauga e aunoa ni mala e afe ma ni puapuaga. Matou tatalo le Alii e, alofagia le matou Ekalesia, lou nuu mai lava i mauga maualuluga, paia nai alo ma fanau, aemaise latou faataotolia i maota ma laoa, ua le atoatoa le malosi, tama ma tina e oo i alo ma fanau. Le Alii e, lau faamalologa e pai atu, pai ane, pai ifo ia i latou, maua le malosi e auauna ai i lau afio. Le Alii e, moomia lau fesoasoani, le Ekalesia e fia fai manuia. O a lava ni matou polokalame e alualu mamao o lo o fia faataunuuina, le Alii e, ua e silafia, matou tagi i lau afio e ana manuia uma, alofa ma fesoasoani mai, faataunuuina i le manuia i le alofa o lau afio. Manatua pea o matou aiga i atunuu e mamao ma atunuu e lata mai, aemaise foi alo ma fanau feagai ma aoaoga, aemaise foi o lo o galulue i atunuu e mamao. Le Alii e, valavala ia i matou i nofoaga, ae matou feiloai pea i talosaga molia i luma o lau silafaga ma lau faafofoga mai, oo atu i ai lou manuia. Tatalo le Alii ia matou faalogo i lau upu le Alii e, alofa mai, tatala o matou loto, matou vaavaai pea i lou matagofie, ma matou faalogo pea i au Afioga Paia, taitaiina ai pea lo latou soifua ma lo matou ola faaleagaga. Alofagia lau auauna ia i ai lau faauuga o le a tulai, ina ia alu ma le mana le upu o le ola, ia maua ni agaga mo oe ma lou Malo. O le matou talotaloga lea faatasi ai ma le tatalo lilo a le tagata lava ia e faia i ai lou lava finagalo, ae aua ai o matou loto. I lou lava Suafa Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le a tatou toe vivii atu i le viiga o le Atua 113, 113 le viiga o le Atua, tatou te toe pepese atu ai. Thank. o le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le matua o le lauga i le mataupu o lenei foi aso, ua aumaia i le tatou Tusi Failotu. Efeso i lona mataupu muamua, faaaogaina le fuaiupu e 4 e oo atu i le 5. Faapei ona ia filifili mai ia i tatou ona o Ia, a o le i faavaeina le lalolagi, ina ia paia i tatou ma ia le matauleagaina i ona luma, i le alofa ua ia tofia i tatou anamua, ina ia avea ma tamafai ma ana ona o Iesu Keriso, e tusa ma le pule tunoa a Lona finagalo. O lo o auau manatu o lenei vaiaso sa, vaega o se tala atoa, vaega o se tala atoa. O le olaga i ona lelei ma ona mafatiaga, o se ata lea e mafai ona tatou vaai atu i ai ma iloa le silisili ese o mea na faia e le Atua mo i tatou i lana faaolataga. Ua mafai foi ona faamafanafanaina ai o tatou loto mafatia i ituaso e oo mai ai puapuaga o lo tatou ola. E masani aiga ma usoga ona le tumau i le nofo lelei, aua e moni lava o le aiga ma le usoga, a ua i ai i tagata taitoatasi le atamai e patino i le tagata lava ia. Ua eseese foi meaalofa i tagata uma. Ua ese ai le vaai atu i mea o tutupu ma faatinoina i totonu o aiga ma le va faausoga, aua ua i ai i tagata taitoatasi le iloa i auala e manatu ai e faatinoina ai se faamoemoe o lavasi i ai aiga. O lea foi e masani ona tutupu ai feeseeseaiga, a o feseaiga o manatu, o se vaega o le tala o lo o faamatalaina ai le ata atoa o faamoemoega lelei o lo o taumafai faatasi i ai aiga ma se usoga. Ua tatou iloa ai foi le alofa o le Atua i ala eseese ua foai mai e tamaoaiga ai faamoemoega o aiga, aua o manogi eseese ia ua iloa ai lelei ma faaletonu o se faamoemoe ae le i oo mai ma faataunuuina. O apoapoaiga tuuina atu e le tusitala o Efeso mo le Ekalesia, ua faaalia ai le faaolataga o se mea na faia e le Atua mai le amataga. Ua faia foi e le faapito mo se vaega o tagata po o se ituaiga, peitai na saunia lava e le Atua mo tagata uma. O le Atua ua filifili e laveaiina le tagata ua pau atu i le agasala. O lea foi le manatu o Paulo, ua tatou iloa foi e galue le Atua i mea uma lava mo le lelei faatasi ma i latou o e ua alolofa atu ia te Ia, o e ua valaauina i Lona finagalo, aua o e na silafia e Ia anamua, na Ia tofia anamua foi, ia foliga i latou i Lona Alo, ina ia foliga ia te Ia. O se mataupu sa fevaevaea'i ai le uluai Ekalesia, ina ua manatu Iutaia ua na o i latou o tagata na valaauina ma filifilia e le Atua. A ua faamatala atu e le tusi po o le tusitala o Efeso, faapei ona ia filifili mai ia i tatou ona o Ia, a o le i faavaeina le lalolagi, ina ia paia i tatou ma le matauleagaina i ona luma i le alofa, ua faaalia ai le galuega faaola a le Atua, ua le faapitoa mo na o se vaega o tagata, ae mo le lalolagi uma. O lona filifilia ma tofia o Isaraelu e fai ma ona nuu, o lona lava lea finagalo paia mo ia, ina ia paia ma mamalu lona suafa i le lalolagi, aua o oe o le nuu paia mo le Alii lou Atua. Na filifilia oe e le Alii lou Atua, ina ia avea oe ma ona. O le oloa taua e sili i nuu uma lava o le fogaeleele. Ua faaalia ai, e le ona o se amio ua tonu a Isaraelu ua filifilia ai e le Atua, a o le finagalo alofa faitoatasi o le Atua, na ia filifilia ai i latou e fai ma ona nuu. Ua ia fetalai foi ia Mose e tau atu ia Isaraelu, o lenei foi, afai tou te matua faalogo mai i lou leo, ma tausiusi i lau feagaiga, ona fai lea o outou ma oloa taua mo'u, e sili i nuu uma lava, aua o lo'u lava le lalolagi uma. E fai foi outou ma malo ositaulaga, ma nuu paia mo a'u. Ua faailoa atu ai le tatau ia Isaraelu ona ava i le Atua i lo latou valaauina ma le faaaogaina e le Atua mo ia. Aua e ui lava ina ua faaesea mai e le Atua mai le lalolagi ma atunuu uma, peitai, e i ai mafuaaga o lo latou filifilia faapitoa e le Atua. O se tasi o ia mafuaaga, ia faailoa atu le Atua paia ma mamalu i le lalolagi, ma aumaia tagata i le Atua. Ia le faia foi nisi atua e faaluaina ai le Atua na faasaoloto ia i latou i le pologa, ua faatonuina ai Isaraelu, pe afai e ulufale atu i Kanana, aua le fetaiai gafa ma i latou, aua le avatu lou afafine ma lona atalii, aua foi ne i e aumai lona afafine mo lou atalii, aua e faaliliueseina e ia lou atalii, ia le mulimuli mai ia te au, ae auauna i atua ese. Ona tupu ai lea o le toasa o le Alii ia te outou, ma vave faaumatia ai oe, ia outou sofaia o latou fatafaitaulaga, ia outou tuipalaina o latou tupua, ma vavae i lalo o latou tupua o Asaira, o latou tupua foi ua ta, ia outou susunu i le afi. O faatonuga ua faamanatu atu ai le tatau ona paia ma mamalu le Atua ia Isaraelu, i Lana e tautala atu i ona manatu ma lona loto atoa ma ana galuega e faia ma faatinoina. Ua tuuaofaina ai ia manatu uma i le upu alofa, e ao ia Isaraelu ona alofa atu i le Atua atoa ma tagata. O se tiute ma se matafaioi faatagata o le Atua. Ua faamatalaina ai e le tusitala o Efeso lea fesootaiga a le Atua ma Isaraelu. Ua faapea foi i Kerisiano i le fesootaiga faatamafai. E ui o lea manatu, ua foliga ai tagata ua faia e le Atua, e eseese Atua ua faia tagata o Isaraelu ma tagata o nuu ese. Peitai, o lea faatusa, ua faamalamalamaina ai le fesootaiga a le tagata ma lona Atua. Ua le ese ai le fesootai a le Atua ia Iutaia ma lona fesootai atu i tagata o nuu ese. Ua le tupu foi lea mea ona o sa tatou amio lelei ua fai, ae peitai, ona o le Atua i Lona lava finagalo saoloto e ala i Lona Alo pele o Iesu, ua laveaiina ai i tatou ae i le faafanoga ma le agasala. Ua manatu ai le tusitala o Efeso, ua na tofia i tatou anamua ina ia avea ma tamafai ma ana, ona o Iesu Keriso, e tusa ma le pule tunoa a Lona finagalo. Ua uiga lea, o le finagalo alofa o le Atua e le i faatoa tupu i se taimi mulimuli ane, a o Lona finagalo sa i ai i le amataga. Afai o lea, o le malamalama sili o lea mea moni, ua aumaia le paolo i le tagata agasala e malu ai. Ua ia faia foi le leleiga i lona soifua le pona, ua tatou galulue ai ma iloga ai le paia o le Atua, ua valaauina i tatou. Ua avea foi lea malamalama e taitai ai o tatou ala. Ua leai foi ni mafuaaga ua i le tagata e tatau ai ona avea ma tamafai, a o le Atua lava i lona finagalo saoloto ua na filifili mai. O le Suafa foi o Iesu Keriso o le Alo o le Atua, o le mafuaaga tutasi lea o lo tatou avea ma se ua agavaa i le tau o le tamafai. Ua le ona o ni galuega ma ni mea tatou te faia, ua faapea foi ni agavaa ua ia i tatou e tatau ai lo tatou avea ma ana. Ae peitai, o Lona alofa tunoa silisili ua tatou maua ai le faaolataga. Ua filifilia foi i tatou e le na o le faaolataga, a ua faapea foi le ola faapaiaina. O le soifua faapaiaina ma le lē matauleagaina, ua le mafai ona maua e aunoa ma le alofa. O le alofa i le Atua e iloga i le va tagata. O le valaauina o tagata uma i le olaga mama, o le finagalo lava lea o le Atua mo tagata i le amataga, faapei ona molimau Paulo i le Ekalesia i Tesalonia, aua e le i valaauina i tatou e le Atua ia amioleaga, a ia faapaiaina lava. A o lea foi lona finagalo na faia ai tagata i le amataga ina ia foliga ia te ia. O se vaega o lo tatou ola mai le Atua o le na faia i tatou. Peitai, o lea soifuaga mama na faaalia atoa mai i le soifua le pona o Iesu, o le Atua liutino tagata, ua ia faia ai le taulaga mo lo tatou faamamaina ai agasala uma lava, ina ia maua e tagata uma le soifua faapaiaina ma foliga ai pea i le Atua. Faapei ona molimau le tusitala i le au Eperu, e le sili ea ona faamamaina o outou loto fuatia ifo ai galuega e oti ai i le toto o Keriso, o le na avatua o ia e ia i le agaga faavavau, e fai ma taulaga e le pona i le Atua, ina ia outou auauna i le Atua soifua. Ua tatou iloa ai, o le finagalo o le Atua mo tagata, ua le na o le lagi pe a mavae atu ma le lalolagi, a ia soifua i le olaga faa-Keriso i le taimi nei. Ua faamatalaina ai e le tusitala o Efeso le alofa e faia i le Atua i le taua o le alofa e te faia i le isi tagata. Ia outou loto maualalo ma agamalu ma onosai. Ia outou faapalepale le tasi i le tasi i le alofa. Ua aveesea e Iesu agasala a tagata uma i le taulaga na ia saunia i lona lava soifua. Ua tuufaatasia ai e Iesu le taulaga e masani ai Isaraelu ona fai i manu e lua mo agasala. O le tasi ua tuli i le vao ma agasala a Isaraelu, ma le tasi e faia ai le taulaga. Peitai, ua tuufaatasia e Iesu lea taulaga a Isaraelu, aua o le na le iloa le agasala, na faia o ia e le Atua ma agasala mo i tatou, ina ia avea i tatou ma amiotonu a le Atua ia te Ia. Ua faia le faaolataga e le Atua i ona lava taimi ma aso na ia atofaina i Lona finagalo paia. Ua le faia mo se vaega o tagata, ae mo tagata uma. Ua tuufaatasia ai e le Atua Iutaia ma tagata ua faaesea e Iutaia, ma valaauina o tagata o nuu ese. O le galuega alofa na faia e Keriso Iesu, ua aumaia ai le lalolagi atoa i le Atua. Ua avea ai Iesu ma ulu o Lona tino le Ekalesia, ua faapea foi i le foafoaga uma. O feseaiga i manatu ma talitonuga, o se vaega lea o lo tatou avea ma tagata o le Atua i le lalolagi, faapei ona faaalia pea i le va o Iutaia ma tagata o nuu ese. Ae mafai foi ona tatou iloa ai le Atua ma ona tamaoaiga i le mafaufau, i eseesega ua maua i manatu o tagata. O lea foi ua faatupuina ai le tatou faatuatua i le Atua i aso uma. Aua e ui lava ina foliga finau maaua'i isi, ia po o nisi foi faapei o Iutaia, ma faataua le mea ua manatu i ai i ona lava talitonuga, a ua auga lava manatu uma i le taua o le faaolataga ua uma ona faia e le Atua e ala i le soifua paia ma le le pona o Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola. Aua ua leai se faaolataga e faia e le tagata mo ia lava, ua na o le faaolataga ua uma ona faia e le Atua mo tagata uma, i le soifua o Lona Alo. A o se faamanatu mo i tatou uma o tagata faatuatua i le Atua, e tasi lava lo tatou Atua ua tatou faatuatua i ai. Ua tatou talitonu ma faatuatua faatasi foi, o le Atua le vaaia lea ua faaalia atoa mai ia Iesu Keriso lo tatou Faaola. A o tatou faamanatu lenei uluai Aso Sa o le Ativeni, ua toe faamanatu mai lo tatou faaolataga ua maea faatinoina e Iesu, le Atua liutino tagata. E tatau ai i tagata faatuatua uma ona faaavanoa se taimi ma se ituaso e faafetai ai i le Atua i lo tatou faaolaina. Toatele i latou ua fiafia pea e tusi le lima i isi ma faamaualuluga manatu i o latou lava talitonuga o le mea moni lea. Peitai, ua galo ia i latou o le tiute faitele o le tagata faatuatua po o tagata faatuatua i le Atua, o le faatupuina o le filemu ma le talai atu o le Atua alofa i tagata, aua ua leai se amiotonu ua i le tagata e tatau ai le faaolataga, a o le meaalofa ua faia e le Atua ina ia faaolaina tagata agasala. O lou ma lo'u faatuatua o se vaega o le ata atoa o lo tatou faaolaina na faia e Iesu le Alii, ina ne i e faamaualuga i lou manatu o oe ua faaolaina, a o le tasi tagata ua le faapei o oe. Na ona toe faamanatu atu le fetalaiga a Iesu i le faataoto o le faleseia faafiaamiotonu ma le ao lafoga. Ua tu le Fariseo ma laulau atu i le Atua ana galuega, atoa ma lona faamaoni i lona lava manatu. A o le tagata ao lafoga, ua tumamao atu. E le mafai foi ona tepa ae ona mata i le lagi, ua popo lona fatafata. Ua faapea atu, Le Atua e, ia e alofa mai ia te au le tagata agasala. Ou te fai atu ia te outou, na alu ifo lena tagata i lona fale ua tauamiotonuina, ae le faapea le isi. Aua o se faamaualuga ia te ia, e faamaualaloina lea, a o le faamaualalo ia te ia, e faamaualugaina lea. E leaga le ola faafia amiotonu, ae taua i le Atua le tagata salamo ma iloa ona loto maualalo i le iloa ma mea na te faia. Ua faamanatu mai foi le taua o le olaga faapaiaina, o se vaega o lo tatou avea ma tagata o le Atua. Toatele e manatu i lea olaga, o se olaga e ese mai i lo tatou olaga i le lalolagi nei. Peitai, sa iloga Sakaria ma Elisapeta i lea olaga. O ona po Herota le tupu o Iutaia, sa i ai le tasi ositaulaga e igoa ia Sakaria. Sa i le vasega o Avia, lana ava foi o lo sa alo na e igoa ia Elisapeta. Sa amiotonu i laua i luma o le Atua, o savavali i poloaiga ma Tulafono uma a le Alii, e le matauleagaina. Ua taua i laua e amiotonu, ona o le la tausia o poloaiga o lo la valaauina, atoa ma lo la tausia o Tulafono o le Atua a o ola. O se amioga na ola faia a o feagai ma ola tiute. Toatele i latou e fiafia e faafoliga i lea olaga i luma o tagata, a ua natia le tagata moni le paia pe a le iloa atu e tagata. O nisi foi e fiafia e tautala i le olaga faapaiaina ma foliga paia i upu, a ua le faapea le olaga moni o lo o soifua ai. Ua faamanatu mai ai e le tusi o lenei Aso Sa, le tatau ia i tatou uma ua tau kerisianoina, ona faaali atu i le faamaoni i o tatou olaga uiga moni faale-Atua, ina ia talaiina ai Lona alofa e laveaiina ai tagata o lo o le iloa i togafiti poto a Satani. Ia paia foi le Atua i o tatou valaauina eseese. O le ala foi lea e tatau ai ia i tatou uma ona soifua faapaiaina, o se vaega o le tala atoa o lo tatou faaolaina. Ua fautuaina foi tatou uma i le faatuatua ia Keriso Iesu, a tutupu tiga i lou taumafai e faia le mea lelei ona o le Atua, ia le faavaivaiina lou taumafai e ni faitioga ma ni manatu toilalo. Ua tuuina mai e Paulo lea fautuaga aoga mo le Ekalesia i lona fai ma faataitaiga lelei i le olaga liliuina moni i le talalelei ia Iesu. Ua ia faailoa atu lea mea i le faamatala atu o lona faatuatua. Ia faafetaia le Atua, o le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le ua faamanuia mai ia i tatou i mea uma lava e manuia ai i la le agaga, i mea o i le lagi ona o Keriso. Ua faamatalaina ai Iesu ma le Agaga Paia ua auina mai e le Atua, ina ia tuufaatasia e uma ua talitonu ma mulimuli atu ia te Ia, ia faapea foi ona faatasia ai Lana fanau. Ua tatou iloa ai le faamatalaina o le Atua Tasi Tolu Paia ua faia mo i tatou le olataga. E le tatau ai ona tatou faaeseina se tagata, auā ua tasi tagata uma i le Atua. O le sootaga ua faamatalaina i le upu alofa, Ua malamalama ai foi le amioga e tatau ona tatou faia i le Atua ma tagata. O la le aposetolo o Ioane, pe afai e faapea mai se tasi, ou te alofa atu i le Atua ae inoino i lona lava uso, o le pepelo lava ia. Aua o le le alofa i lona uso ua ia vaai atu i ai, e le mafai ona alofa o ia i le Atua ua ia le vaai atu i ai. O le alofa i le Atua, ia alofa foi o ia i lona uso. Aua o le tatou faia o le finagalo o le Atua, o le iloa atu lea o le Atua i le ola o le isi tagata. Ua toe faamanatu mai foi mo oe le tagata faatuatua, ma ua tau kerisianoina, o i tatou o tagata ua filifilia ma valaauina e le Atua i Lona finagalo paia. Ia le faasaga i ni Atua ese o tatou olaga faapei o Isaraelu, ina ua malie le alofa o le Atua ia i latou, ua galo ai ia i latou lea faamanuiaga na tulaga ese ai Isaraelu. Aua o lea na feagai ai Isaraelu ma le faamasinoga amiotonu a le Atua i vaega eseese o lona talafaasolopito, ina ua galo ia Isaraelu, o le Atua na ia filifilia i latou, ae le o i latou na filifilia le Atua. O le Atua na valaauina lona nuu mo ia, ae le o Isaraelu na valaauina le Atua. O lea foi le faamanatu a Iesu i ona soo, ma e ua mulimuli atu ia te ia. Ua le filifilia au e outou, a ua filifilia outou e au. Ua ou tuuina atu foi outou ia outou o, ma ia outou fua mai ni fua, na ia foaina atu e le Tama mea uma lava tou te ole atu ai i lou igoa. E faigofie ona galo le Atua pe a seetia i manuia o taumafaiga. E itiiti foi le taua o le Atua pe a faaseeina i le iloa ma le atamai o tatou manatu, ua foliga fia pule ai ma faamaualuga ai, ina ua pulea e le mafaufau faasausili o tatou loto. Ua toe fafaguina ai i tatou uma i le manatu o lenei uluai Aso Sa o le Ateveni, ia iloa le Atua i so o se manuia ua tatou selesele ma faaaogaina. Ia le faia matua e te ifo i ai ia manuia, pe faasausili ai ou manatu i nisi tagata, aua o tatou manuia, o se vaega o le tala atoa o lo tatou faaolataga mai le Atua. O le soifuaga foi ua ola ai le kerisiano i le lalolagi, ua tumu i tauiviga eseese o lo o finauina ai le lelei ma le leaga. A ua fautuaina e manatu o lenei Aso Sa, le lē to i lalo i ni finauga leaga lo tatou avea ma soo o Keriso. Faapei ona ia filifili mai ia i tatou ona o Ia, a o le i faavaeina le lalolagi, ina ia paia i tatou ma ia le matauleagaina i ona luma i le alofa. Ua ia tofia i tatou anamua, na ia avea ma tamafai maana, ona o Iesu Keriso, e tusa ma le pule tunoa a Lona finagalo. Vaega o le tala atoa. Amene. Tatou pese i le Atua i le pese e 70. 70 le pese tatou te pepese ai. O O le tatalo faamanuia. Ua matou sauni i galuega ma feau o le tagata ma lana e faatinoina o lenei vaiaso. Ua matou tatalo atu, se i e faatonu mai o matou ala, ina ia paia lou Suafa ma tumau le matagofie o lau faaolataga i o matou loto, e talaina ma laveai ia i matou, ina ia matou faia pea lou finagalo e ala i o matou valaauina eseese i galuega ma tofiga ua faaaoga i ai o matou ola. Ia tumau ai pea lou manuia ma lou filemu le Atua lo matou Tama, ia i matou ma lau fanau faatuatua uma i le lalolagi. Ia i ai foi le manuia o Iesu Keriso lo matou Alii, o le Alii o le Ativeni, e laveaina ai i matou uma, ma le mafutaga ma lou Agaga Paia, e tautoalua i faaiuga matou te faia o lenei vaiaso, e faavavau, e faavavau lava. Amene.